Un felis anochi na nos kerido televidente oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djabièrnè, diesnuebe di yüni 2026, i ami tin e honor i plaser di presentá pa bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban duna inisio mesora na nos titularnan. Semper mester avisá promé ku tira reda den awa. Piskabon ta boga pa protehá piskamentu tradishonal, pero ta urgi piskadónan pa kumpli estriktamente ku e reglanan. Sentro di bario Antriol ta transformá den un Family Justice Center pa brinda apoyo integral. Malechornan a hòrta na Sweetie Bakery, daño na edifisio ta konsiderabel. Stinapa a bati alarma pa piskadónan ku a tira reda den haf sin pèrmit. Leo Martijn di Stinapa ta rekordá ku tin reglanan strikto i maske tin piskadó outorisá, semper mester avisá e organisashon promé ku tira reda den awa. Bon, loke mi por splika bo ta ku bèrdat e redanan ku nan ta usa den awa na Boneiru mayoria nan ta sertifiká, no tin hopi, ta mas o ménos kuater reda so tin sertifiká, anto nan tin un pèrmit pa usa e reda, pero esei no ke men ku bo ta yega pone reda sin puntra pa ku bo ta pone reda promé. Bo mes semper bo ta puntra promé ku bo pone e reda. Na Stinapa tampoko nan no a pidi permit pasobra mi number di telefòn ta riba e permit anto ku number di telefòn di mi kolega anto ta un di nos dos mester yama pa permit anto semper ora ku yama nos ta puntra promé na unda anto si nan duna nos e location nos ta bai eens òf nos no ta bai eens anto si ta den area di den haf nan. Anto esei nunka nos no ta bai di akuerdo kuné pasobra ta havenmeester ta ta atendé ku e areanan di haf. Stinapa no hay ningun number di no hay ningun yamada pa puntra pa pone reda. Pasobra semper nos a bisa promé ku pone reda mester yama Stinapa pasobra nos mester pone tur hende na altura. Pasobra Stinapa ta hay yamada nan reda den awa na unda keseinan nos mester por kontestá hende. Manera ku e persona yama sea ku e ta yama ami òf e ta yama mi kolega Dean, te dos numero di telefonnan tin riba e permit, nos ta si ta algu ku por, nos ta bisa di bia, no ta problema, go ahead. Pero nos no mester warda ni orasnan ni dias, ta algu di dies, sinku minüt e tin su kontesta. Nos lo bai yama e doño di reda, e doño di reda nos lo bai yama i nos lo bai papia ku e doño di reda. Pasobra nos tin un, nos por bisa e e pèrmit ta manera un kontrakt ku nos tin ku nan, kiko nos ta ferwagt di nan. Anto ya esaki poniendo un reda den area di haf no ta algu muchu bon. Señor Leo Martijn di Stinapa ta enfatisá ku e obligashon di mèldu promé ku tira reda ta un di e reglanan fundamental pa tur piskadó ku pèrmit. Pa evitá problemátika den haf, e ta urgi piskadónan pa no pone reda den área di haf ora tin tráfiko di barku, sino pa warda te ora e tráfiko baha. E ta duna un atvertensia serio ku piska sin pèrmit òf sin kumpli ku e protokòl por hiba na sanshonnan severo. Stinapa no tin ningun problema pa pone reda, basta ku hende tin su permit, e yama Stinapa adelantá, e duna e lugá unda e ta pone reda, si ta ok, nos ta bai ok kuné, ok, pero si no ta ok, nos ta bisa no ta ok, pasobra por ehèmpel, laga mi ku esei aki, nos no por laga un hende pone un reda dilanti di un hotel, pasobra e ta bai trese hopi konfushon. E mes tempu nos ta puntra location na unda bo ke pone reda. Mi por laga nan pone un reda na entrada di un marina, pasobra na kon e botonan ta drenta. P'esei semper ta importante pa nos sa na unda ta pone reda promé ku nos bisa si. E regla ta un nan ta ku semper bo tin bo pèrmit huntu ku bo pa ora ku hende bin puntra Bo por mustra e permit, si mi tin permit pa e reda, anto mi por usa e reda. Anto ora ku sera e reda, Stinapa lo bin einanan pa kontrolá wak si no tin turtuga ku eseinan. Riba e permit ku e persona haña tambe tin pone ku e persona lo landa kada dos ora, si mi tin hera, kada dos ora rònt e reda wak si turtuga no ta pega kabes den reda buska mi kume mas bango of algo asina. Anto tambe tin pone segun mi ku e reda por keda dies dia den awa, ok, anto. Ora ku dies dia yega, Stinapa lo bai kontrolá e masbangunan si nan ta ok ainda, saludabel, pa kome, anto Stinapa lo duna dos dia mas. Pero despues di diesdos dia si ta abri e masbangunan, si tin masbangu den dje. Esei ta un par di reglanan ku mi por kòrda, pero e asuntu di pa yama promé ku pone reda, esei sigur sigur ta riba e pèrmit. Tin e doño reda ta pidi nos pèrmit manera kuater sinku dia delantá pasobra nan bisa nos, hey, nos a mira un skol di masbangu aki, nos tin pensá e pone reda. Semper nos pregunta na unda bo a mira e masbangu, anto na unda bo ta. Anto nan ta duna nos e location, tin ora despues di kuater dia nan ta yama bisa atrobe, ok, Stinapa, awe nos ta pone reda. Esei ta e manera normal ku nan ta hasi. Nan ta bisa no nan a mir'é, nan ta siguiendo e skol di Masbangu, despues e ora ku nan ta bai pone reda, nan ta bisa Stinapa, awe nos ta bai pone reda. Nos a puntra Masbangu na unda atrobe, anto e ora ei nan ta hasi nan kos. Proseso pa solushoná e problema nos ta bisa bo promé preferibel no pone, pasobra esaki lo bai kria un tiki konflikto. Preferibel no pone, laga e masbangonan move un tiki, anto pone un tiki mas leu òf si por pone anto pone hal'é un tiki. Pasobra tin hende ta traha bon ku reda, nan por pone reda anto hal'é un tiki bai kuné. Si acaso pone reda anto tok dilanti di un lugar cu no por, si tin sancion lo por bini si. Si, por cu e reda den bo sak. Of nos a duna bo mas tiki tempo cu loke cu tin riba e vergunning pa saki mas banganan. Tur esainan bo tin. E video viral caminda ta mira piscadónan ta tira reda den haf a lanta hopi discusion. Piscabon ta boga pa protehá piskamentu tradishonal, pero ta urgi piskadónan pa kumpli estriktamente ku e reglanan di Stinapa. Laga nos skucha kon Piscabon ke trese klaridat pa e pueblo i piskadónan pa evitá mal komprendimentu. Danki pa e momento ku nos tambe por duna nos punto di bista. Promé ku tur kos mi ke mi ke sali splika si ku Piscabon no tin Niun desishon òf partisipashon desisivo den e situashonnan aki. Fuera di esei, si regla, lei ta preskribí algu, semper nos ta trata na bisa nos miembronan ku por fabor mantené bo mes na e regla i lei. So, no ta por nada tin regla ku lei, sino e ta bira un kaos. Semper si nos ta boga ku tur instansia ku ta enforsá lei òf ku ta traha lei, ban mesa si, ban papia, ban kombersá, ban wak kon nos por yega na solushon. So mi ta kere ku den bida nos no ta bai pa problema, nos ta bai pa solushon. E problema ta ei kaba. Ban ban wak kon nos por solushon'é. Den e kaso aki, manera mi a indiká, Piskabon den e diskushon aki no no tin direktamente un posishon. Solamente nos ke yuda sí. Si kaminda ku nos por yuda, nos por yuda tantu di parti di e piskadónan òf di parti otro tambe di esunnan ku ta enforsá. Nos ta na altura di situacion di trekmento di masbango pasobra e cos aki ta un par di tempo caba e ta un parti den den nos comunidad. Anto e piscadornan cu a worde entrevista a duna tambe un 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 splicacion amplio over di e parti cultural, e parti di custumber cu nos tin den nos comunidad, den nos pueblo cu nos a lanta cune. Tur hende sa esei di antes, awor aki e generashon nobo a tuma over. Mas bangu ta dos, kisas tres bia pa aña ta e temporada ku nan ta pasa, anto bo mester tei nan pa e momento ku nan yega sufisiente serka ku bo por sera nan. Ta henter un ritual tin pa sera mas bangu. Te hasta un tiki peligroso mes tambe. Esnan ta riska nan bida. Entonces ta dos tres bia pa aña nan tin e entrada ei, ta dos tres pa bia pa aña Boneriano, pueblo, comunidad ta haña bon masbangu come. Entonces nos gusta nos masbangu. E coge cu funchi bon hasá cu bo banana den banda ei, e ta dal, e ta trapa. Entonces ta nos custumber, ta nos parti cultural. Numa bo tin cu wak con bo ta hacié, ki ta e reglanan mara na dje. Pasobra si no atrobe e ta bira e ta sali fen man. E asuntu di piskadónan den haf a haña un konklushon positivo. Presidente di Piskabon Ernest de Lannoy ta enfatisá e grandesa di e havenmeester den e situashon aki. Segun de Lannoy, e havenmeester a sa di manehá e asuntu ku komprenshon, permitiendo e tradishon di piskamentu sigui su kaminda, kual ta un gesto ku ta wòrdu mashá apresiá. Mi ta apresiá e grandesa di havenmeester, mi ta apresiá esei ku el a tira awa den e biña anto el a laga e pasa bai kinan pa e kousa, pa e tradishon, pa e parti kultural. Anto mi a keda sin menshoná un parti sumamente importante, mi a ward'é pa wor aki. Masha tempu, un par di tempu, òf masha tempu, un par di tempu kaba, un par di aña kaba, rònt mundu tin e tendensia i tambe e e parti eksesivo ku nan ta bringa riba dje ku ta e parti di resilensia di kuminda. Kon bo ta hasi pa krea bo mes kuminda, kon pa bo bo planta bo kuminda, piska bo kuminda etsetera pa bo tin siguransa di kuminda, voedselzekerheid. E mas blanco aki ta parti di cuminda, voedselzekerheid. Bo ta cria hopi hende cune. E ta e ta importante. Dus nos no por perdié tampoco. Dus atrobe bin bek riba loke cu bo ta bisa di e havenmeester, tremendo gesto di dje. Pero un cos si, si havenmeester ta esun cu tin cu cuida nos haf, nos mester respet'é si. Nos mester dun'é e rèspèt, sosten ku e mester. Numa nos tin wak kon nos ta yega na konseshon, konsesi, kon nos ta yega na palabrashon, kon si por hasié, anto otro bia evitá ku ku e ta bira un pleitamentu, un diskushon innesesario. Tur hende tin ku wak kon ta komprendé otro i loke ku piska bon semper ta para p'e, rèspèt. Nos tin ku respetá otro te na final. Nos por ta bai na malu ku otro e momento ei, nos no ta komprendé otro e momento ei, loke sea, pero semper ku rèspèt. Di nos parti semper nos a boga pa e rèspèt ta ei komo liña kòrá den tur parti di komunikashon. Ta kere ei nos ta yega mas leu. Ta p'esei te ku awe di parti di Piskabon hopi hende ta bin serka nos, bin puntra nos su kos. Semper nos ta duna nos opinion, kla i raspá, nos no ta hala atras, pero semper e parti respetuoso pa un ku otro. Un paso signifikativo pa e komunidat di Boneiru den e lucha kontra abusu i violensia doméstiko. Sentro di Bario Antriol ta den transformashon pa bira un Family Justice Center. E sentro aki lo fungi komo un sitio safe kaminda diferente aktornan i disiplina manera polis i voogdijraad ta uni pa brinda un apoyo integral i medidanan di prevenshon na e víktimanan. Diputado Timoteo Silberi ta amplia. Sentro di bario Antriol den parti bou di Antriol a wòrdu transformá den un sentro ku nos ta yama Family Justice Center kaminda ku e víktimanan di abuso, sea abuso relashonal òf kualke otro tipo di abuso por yega i haña yudansa. Por yega i e mesora haña un oido i un hende ku por pak òp e kaso e kané. E konsepto di un Family Justice Center ta netamente pa lokual ku resientemente mi mes persona huntu ku un konsehero tabata na Washington DC pa un aktividat, un siman di aktividatnan ku tabata yama Capital Hill, Capital Days Family Justice Center kaminda ku nos por a interkambiá ku ekspertonan riba e Family Justice Center den e área norteamerikano. I tambe nos a bishitá un Family Justice Center na Prince George na Washington kaminda ku nos por a wak kon e Family Justice Center einan ta funshoná. Sigur nos no ta bai kopia i imitá lokual ku nan tin, pero e tabata tambe un inspirashon pa nos den kiko nos por logra máksimo pa e komunidat boneriano ku un Family Justice Center. Awor ku e sentro di bario di Antriol ta e sitio, e lo bai keda einan pa semper? Ora nos papia di un Family Justice Center, nos no mester kuminsá na e sitio físiko, na e blòki i e semènt, pero nos mester bin realisá e konsepto di Family Justice Center ta kaminda ku e diferente disiplinanan, por ehèmpel Voogdijraad, e punto di melding di huiselijk geweld en kindermishandeling, akseso i otro otro polis di tur ta bini huntu komo disiplinanan pa duna e mion entrada na un víktima di abuso. Tambe nos tin ku pensa riba e parti kaminda nos bai konsientisá nos komunidat riba e diferente tiponan di abuso ku hende por eksperensiá i kon nan por evitá ku esaki ta bai asina leu te ku nan mester yega den un situashon di ayudo agudo. Ke nos ta bai traha hopi riba e prevenshon tambe usando e Family Justice Center aki. Banda di dje, nos por bisa ta importante pa tur hendenan ki tin un lugá di trabou, un lugá kaminda ku un e nan por tin nan ofisinanan, un lugá kaminda ku bo tin e lokèt kaminda un hende por yega i sigur esei ta nos traha duru pa e ta un lugá safe, un lugá pasobra bo por imaginá bo ku un víktima di abuso ta bin tambe ku yunan i ku nos por brinda un espasio safe kaminda ke por yega ku e por e yunan por haña atenshon, e mayor por haña atenshon pa asina e e disiplinanan por hasi nan trabou mas mihó. Señora Tiziana Roy Sentiacoba a splika ku e Family Justice Center lo bira un sentro kaminda personanan ku a eksperensiá kualke forma di abuso por akudí pa yudansa kompleto. Sentro Guiami ta un di e partnernan den e sentro aki i ta ofresé sosten bintikuater ora pa dia pa tur esnan ku mester di yudansa. E Family Justice Center eigenlijk lo bira un sentro kaminda e persona ku eksperensiá ki tipo di abuso anto mi ke pone énfasis tambe riba e parti di no ta abuso relashonal so ta abuso pero abusonan finansiero ta abuso, abusonan di hende grandi ta abuso, abuso di mucha tambe ta abuso. Men tur e tipo di abusonan ke bo por yega na e Family Justice Center komo un sentro kaminda bo mester kana diferente kaminda pa konta bo problema pero bo yega einan bo ta wòrdu yuda fe un prinsipio te un final ku un nazorg tambe. Ke men e proseso ta keda na e Family Justice Center bo no mester bai nunka kaminda mas ku bo problema pero einan bo ta wòrdu yuda den su totalidat. Ki ta e orarionan ku nan por akudí na? Ainda e gebou mes no ta habrí. Nos ta bezig ta streef naar oktober awor pa nos habri e gebou. Pero sí nos advis a mèld nos punto di konseho i notifikashon ya ta operando kaba. Esei ta Sentro Guiami. Guiami ta beschikbaar na un telefoonnummer ku bo por yama bintikuater shete. Nan tin pikiá dienstennan ku nan ta kue telefòn ki ora ku ta, bo por yama i nana. Esei ta funshonando kaba. Esei ta un di e partnersnan ku ta primordial ku ta bai den e Family Justice Center. Esei ta e advies en meldpunt Guiami. Bo tin diferente otro ketenpartners tambe ku lo bai join den e Family Justice Center. Nos a ta tin un kick-off start kaba pa un samenwerking overeenkomst ku nos tin ku diferente ketenpartners, Vodeiraad, MAC, polis, wijkagenten, ZJCN, diferente organisashon ku lo bai duna un man den e Family Justice Center pa bo tin un totalidat di tur yudansa ku bo mester, fin mental, físiko e nazorg, tur eseinan lo ta bai operando den e Family Justice Center. Pues awor aki tur hende ku tin un keho o mèldu. Na guia mi. Na guia mi. Na guia mi. I nan bo ta haña bo konseho, bo advis, anto si mester tuma lugá plaatsing, ku bo mester yudansa, ku bo mester sali for e kas, keseinan, tur eseinan guia mi ta sostené bo den dje. Tur eseinan ta bai bou di privasidat? Tur eseinan ta bai bou privasidat. Nos ta operá ful den privasidat, anto esaki lo move bai e ora ei den e Family Justice Center ku tur e otro ketenpartnersnan ku mi a menshoná ku tambe lo bai ondersteunen e persona den un kaso di abuso. Bo por duna nos un ehèmpel spesífiko di un kaso di abuso? Sí, un kaso di abuso ku ta mas komun ta e hende muhé ta eksperensiá maltrato físiko. E maltrato físiko ta yega te na un ekstremo ku e no por keda mas den e omgeving, e tin ku sali, su yunan tambe tin ku sali pasobra einan bo ta mira un situashon ku e yunan tambe ta víktima. E ora ei nan ta bo por mèldu na polis mes eigenlijk, polis ta zet bo dor na guiami, guiami ta pak op e kaso, bo ta haña bo ku si mester sali for e kas mesora, bo tin un vrouwenopvang ku nos tin tambe, ku ta Centro Tabita. por wòrdu di plats einan pa tijdelijke opvang. Esei ta un dje kasonan primordialmente ku nos ta mira hopi ta e kaso di abuso relashonal. Esei ta un ku souiso e porsentashe ta hopi haltu. E próksimo temporada aki tambe nos ke pone hopi énfasis riba e konsientisashon di e tópiko abuso. Nos lo ta bai tin diferente seshonnan di informashon, nos lo ta bai tin pelíkula ku nos ta bai pasa over di violensia doméstiko kaminda pueblo kompleto lo por asistí pa wak esaki. Diferente sentro di bario tambe lo bai duna mas informashon tokante e tópiko. Dus mi ta invitá pueblo kompleto pa bin tuma mas informashon pa bo sa, no nesesariamente por ta abo pero por ta un hende ku bo konosé tambe, anto bo por asina pasa e informashon over. Cambiando di topico nos tin un situacion lamentabel na Sweetie Bakery a tuma luga. E propietaria Elise Weerstand a mustra su disgusto y frustracion despues cu desconocinan a kibra drenta den su negoshi. Aunke nan no a horta masha cos, e daño na e edificio ta considerabel. Laga nos scucha relato di e propietaria mes. Op eh, woensdagochtend of, of nou ja, woensdagnacht is er eh, ingebroken bij Sweetie Bakery. Eh, ze hebben, ik denk met een koevoet of zo, de houten deur opengebroken. En hier in de winkel de kassa, alles eruit gehaald. Mijn administratie lag door de hele kantoor heen. En gelukkig bewaren we nooit geld hier in het pand voor die reden. Maar ja, er is natuurlijk wel veel schade. De iPad is weg van onze kassasysteem. Laptop waarop de administratie deden is weg. Een telefoon die we als reserve hadden, die is weg. En ja, gewoon veel schade aan het pand helaas. En wanneer, wanneer waren jullie op de hoogte gekomen van de gebeurtenis? Op woensdagochtend om 6.30 is mijn collega hier aangekomen, de bakker. En die belde mij van, hey Elise, de deur is kapot en staat open. Weet jij daar iets van? Dus ik zeg nee. Dus ik zeg, je hoeft niet naar binnen te gaan, bel direct de politie. Dus ik ben meteen gekomen. De politie is ook heel snel gekomen. En ja, die hebben onderzoek gedaan. Maar het is natuurlijk heel moeilijk. Zelfs als je goede camerabeelden hebt, moet het echt, mensen zijn verborgen. Dus het is heel moeilijk om iemand te vinden die het echt gedaan heeft. En zelfs als ze weten wie het is, is het nog ook moeilijk om, ja, om die persoon terecht te laten stellen. Ja, het is heel jammer. En wat wil je tegen die mensen zeggen om deze dingen niet meer te laten gebeuren? Ja, het is gewoon jammer. Ik ben een kleine ondernemer. Ik doe mijn best. Ik werk hard. Ik probeer werk te bieden aan andere mensen. En voor hun is het misschien een oude iPad waar ze niet eens kunnen inloggen. Maar voor mij is het een iets wat ik opnieuw moet kopen. En ja, ik denk misschien na over om een nieuwe medewerker aan te nemen. En zulke dingen maken iedereen bang en stop je van bepaalde groei te kunnen doen in je bedrijf. En ook mijn medewerkers zijn bang. Ze zeggen van oké, ik werk hier soms 's avonds, voel ik me nog wel veilig. Ik heb heel veel berichten gekregen van andere ondernemers en andere mensen op Bonaire. We hebben heel veel hulp gekregen. Dat is echt enorm lief. Maar er was iemand in mijn winkel gisteren en die vertelde: Elise, ik heb een bedrijf. Elke nacht om 3 uur s'nachts zet ik mijn wekker en bekijk ik al mijn camera's. Omdat ik zo bang ben dat er gestolen wordt. Het gebeurt zoveel. En de dingen die weg zijn is één ding, maar de schade aan het pand en de angst in het team heeft zulke grote gevolgen, wat mensen misschien niet misschien beseffen. Dus ik wil ook echt oproepen om te zeggen van oké, check je sloten, zorg dat je laptop een backup heeft. Check of je camera's goed werken, of ze goed ingesteld zijn. En als je iets hoort of ziet, bel de politie, want het kan echt een groot verschil maken. Maar hebben ze alleen maar hier ingebroken of bij die andere buren ook? Ik heb gehoord dat ze bij Epic ook hebben geprobeerd in te breken. Ik weet niet of dat dezelfde nacht is. Er zijn een car rental is ook ingebroken. Ik hoorde online dat er een scooter ook weg is. Het is echt een wave aan criminaliteit wat heerst. En ja, het moet echt stoppen, want het is niet meer leuk voor ondernemers zo. Het is al een rustige periode. We hebben gehoord dat er minder toerisme is op het eiland. Dus we hebben het allemaal net iets krapper dan normaal. En de mensen ook. De prijzen gaan omhoog, dus de mensen thuis ook. Dus ja, kom op. Cambiando di topico, nos tin sportleider Elizabeth Nuno Josefia a duna informacion tocante preparacion pa e proximo plan di vakantie di Indebon. Lo ofrece na muchanan un temporada yen di actividad deportivo y recreacion pa nan keda activo durante e dianan di vakantie. Dia 6 pa 10 di juli, e promé siman si na skol fakansi, nos sinta fakansi, nos a sigui den movishon, anto nos lo bai tin un fakansi plan un siman, e lo kuminsá dia seis kaba dia dies, ke men e lo kuminsá djaluna e kaba e djabièrnè. Anto tur dia nos tin algu pa e muchanan, bo por registrá, tin un link riba e site di Indebon. Nos lo ta akinan fi shetor i meinta, anto pa nos kuminsá risibí e muchanan entre shetor, mitá i ocho asina aki, te ku mitá di unu. E muchanan lo haña breakfast meinta, algu di kome, fruta, juice, anto despues nos a sali, nos tin un dia di baile, un dia di arte, un dia di deporte, ke men nos tin diferente kaminda ku nos a bai ku e muchanan, anto e djabièrnè nos lo sera e vakansi plan tambe ku un dia hopi alegre ku diferente weganan tambe. Prome ku e muchanan bai kas nan a haña un lunch tambe. Ke men di mayornan no mester preokupá, nos tin un limit si ku nos lo tuma shen mucha, nos lo bai tuma shen mucha, anto e edat ta seis pa ocho anto nuebe pa diesun aña. Ke men esei ta edatnan ku nos lo bai tuma den muchanan. Inskribí mas pronto posibel, si no ta si esunnan ku no ta kom na e link òf por pasa na Indebon mes, inskribí tambe parti meinta di mitar di ocho te ku sinkor nos ta ei na Indebon. Pues e vakansieplan no ta inter dia, ta mitar dia so? Mitar dia, si. E ta di e ora di shetor pa mitar di unu. Nos tin nature cooking, nos tin arte y pintura, nos tin dia di deporte, nos tin baile y musica. Anto e djabièrnè nos a ser'é ser'é cu un cos leuk pa e muchanan. Pues lo bay tin dos grupo, un grupo di. Seis pa ocho. Seis pa ocho. Sí, lo bai tin un grupo di seis pa ocho i lo bai tin un grupo di nuebe pa diesun aña. Anto riba tur e gruponan ei nos tin e lidernan di Indebon, nos tin boluntarionan ku lo bin yuda. Anto asina ke men kaminda e muchanan bai ke men meintanan a yega, nos a registrá nan, nan a haña un T-shirt tambe. Anto ora nan ora nan a kaba breakfast nos a subi bus Bai kaminda e e programa ta pa e dia ei. Pues den e dos gruponan e ta tuma shen di kada, shen pa kada grupo òf sinkuenta pa kada grupo? No, sinkuenta pa kada grupo. Sinkuenta pa kada grupo, anto esun ku inskribí mal i a bin en aanmerking pasobra na Boneiru tin hopi hopi vakansieplan, anto di nos ta gratis tambe, no mester paga nada, e muchanan bini have fun. Biblioteka Públiko Boneiru ta organisá pa di dos aña konsekutivo e kampaña Bon Buki Boneiru. Esaki ta un inisiativa dirigí na habitantenan di diesocho aña bai ariba, kaminda tin buki na tur idioma disponibel. Shakeima Hernandez ta splika kon bo por bira miembro di biblioteka pa partisipá i kiko bo por gana. Esaki ta di dos bia ku Biblioteka Públiko Boneiru ta organisá e kampaña akí. Cual ta Bon Buki Boneiru e aña aki, den cual nos ta invita tur persona cu ta miembro di biblioteca, pero tambe esnan cu no ta miembro di biblioteca pa bira miembro y participa door di lesa dos buki den e vacacion aki. Bo por gana diferente premio, e campaña yama Bon Buki Boneiru, pues esey ta nifica cu e bia aki bo por gana diferente premio riba bo mes isla. Ken tur por participa na e campaña aki? Bon, e campaña ta pa personanan di diesocho aña bai ariba. E ta pa tur persona ku ta miembro. Personanan ku no ta miembro por bira miembro pasobra pa ta miembro di biblioteka ta solamente dies dòler pa henter un aña. Pues nan por bira miembro i partisipá. E kampaña tambe nos ta purba hasié pa tur hende den e sentido ku nos tin buki na tur idioma. Pues no ta solamente buki na hulandes òf papiamentu, pero nos tin buki na spañó i tambe ingles ku bo por skohe for di dje. Esei ta pone ku tur tur habitante di Boneiru riba diesocho aña por partisipá na e kampaña akí i gana diferente premio hopi great. Ki ta e fechanan ku e aktividat akí lo tuma lugá? Bon, e kampaña ta kuminsá kuater di yüli i e ta terminá un di ougùstùs. Durante di e kampaña tambe nos ta bai tin diferente aktividat. Kuater di yüli nos ta bai tin un kick-off, un happy hour den kual nos ta invitá tur hende por pa pasa serka nos i disfrutá di un happy hour ameno den kual bo por kome algu, bebe algu i tambe nos ta introdusí e dies bukinan den kual bo por partisipá na e kampaña. Tambe den fin di e kampaña nos ta bai tin dos aktividat ku sea bo por hasi un arte di bo buki òf bo por papia tokante un di e bukinan. I na final final di e kampaña nos lo bai saka ganadó di e premionan. Kon boso ta bai saka e ganadónan? Kon boso ta bai husga esei? Bon, esei ta un sorpresa, nos no ta bisa ainda kon nos ta bai saka e ganadónan. Sí mi por menshoná e premionan, kual ta hopi great. E promé premio ta un weekend stay kompletamente grátis i e di dos i di tres premio ta un day pass tambe pa dos persona. E ganadó tambe ta gana un weekend stay pa dos persona. Kon hendenan por registrá pa nan por partisipá na e kampaña aki? Bon, for di kuater di juli nos lo bai live, pues nos tin un QR code, plus por wak nos Facebooknan i nos Instagram, den kual bo ta haña tur informashon i tambe reglanan di e kampaña, i einan bo ta registrá i partisipá pa e kampaña. Tur e aktividat aki Biblioteka Públiko mes ta kubri tur gastu òf tin sponsornan ku tambe partisipá? Nos ta hopi hopi kontentu pasobra nos tin dos sponsor e aña aki, kual ta Delfins i Chogogo, ku a yuda nos pa hasi e kampaña aki posibel. I tambe mi ke menshoná ku tur aktividat pa ku e kampaña aki i tambe partisipashon ta kompletamente gratis. Solamente bo mester ta miembro di Biblioteka Públiko Boneiru. Fundashon pa Konsumidó a lansa un proyekto digital pa kompará preis di material di konstrukshon lokalmente. E meta ta pa brinda transparensia na siudadanonan ku ta konstruí òf renobá, debí na e gran variashon den preisnan na Boneiru. Direktor Giovanna Frans ta splika kon e sistema aki ta funshoná. Asina ku nos ta traha Den kontrakt ku OLB, ku ta nos finansiadó, anto den nan kontrakt di e aña aki nan a pone ku nos mester kompará preis tambe den produktonan di konstrukshon. Dus e luna aki nos a prepará pa bishitá e lugánan. Nos sistema ta un sistema digital, kual ta hendenan ku ta traha den field ta bai, nan ta registrá preisnan na e diferente Organisashonnan ku ta bende e artíkulonan di konstrukshon. Mi no por bisa bo for e kabes, ta bastante un par di kos, e kosnan mas esensial ku bo ta usa pa traha un kas, por bisa, òf pa mantenshon di bo kas òf di un edifisio. Anto nos ta kompará nan eri pa bisa e, pa laga e konsumidó sa na unda ta mas ekonómiko pa kumpra. Dikon esaki ta esensial? Dikon gobièrnu ta pidi nos pa hasi koe? Paso merkado di Boneiru ta un merkado liber. No tin tin ègt restrikshon di preisnan. Anto e manera di mas transparente, mas onesto pa e konsumidó sa na unda e por kumpra mas barato, pasobra si no e ta den un posishon di desventahe, ta dor di tin komparashon di preis. Esei ke men ku tienda pa konsumidó no ta bai riba su propio título, pero nos ta bai ku un opdracht ku nos tin di gobièrnu pa chèk e preisnan i pa informá pueblo, dus e konsumidó, kon i na unda por kumpra mas ekonómiko. E informashonnan di e preisnan, boso ta haña esei dor di trahadónan di Fundashon pa Konsumidó mes ta bai buska esei òf Kontratistanan ta bai duna boso informashonnan? No, no. Si nos trahadónan ta bai, so esei ta e manera mas safe ku bo por garantisá ku lokual ku nos registrá ta klòp. Nos nos tin un sistema ku nos ta registrá, despues lokual ku nos ta registrá ta bai pa e lugánan kaminda nos ta registrá e preis. Nan ta chèk e pa un lastu bia, anto djeinan nos ta analis'é ku un teksto i publik'é. Fundashon Tienda pa Konsumidó ta hasiendo un komparashon di preis di material di konstrukshon bou di un kontrakt ku OLB, pero no ta tur negoshi ta koperá. Algun establesimentu ta frustrá e trabou, obligando e fundashon pa buska yudansa di Toezicht en Handhaving pa por haña akseso na informashon nesesario. Laga nos ban skucha e splikashon tokante retonan ku nan ta enfrentando. Ta kere un dos siman ai nos ta kuminsá ku publikashon di e promé bia. E ta bai wòrdu hasi kada kuartal si, pasobra bo no por hasi tur luna pa e tipo di produktonan ei, manera nos ta hasi pa pa komestibel. E kompanianan tambe ta wèrk mee? Te ainda basa den konstrukshon nos haña preguntanan mas bien, pasobra ya no ta un kustumber hopi tempu no a tuma lugá. Anto di mes doñonan di negoshi, ya, no ta algo agradabel pa nan kisas, pasobra tur hende ta sa nan selashi. Anto bo ta ya bo ta forsa un konkurensia, anto esei juist e instrumento ki ta pa tin un konkurensia hustu, pasobra si bo no ta bon informá na unda ta mas ekonómiko bo ta sigui kumpra karu. Anto sigui kumpra karu ta sostené tambe preisnan kisas ku no ta masha kon bisa honesto pa pueblo. Tin bia e ta hustifiká e preis pero tin bia tambe por eksagerá. Esei nos un sa ta te ora bo kompara preis bo ta mira. Anto ya e produktonan tambe tin bia ta difísil pa bisa tambe di unda nan ta bin pasobra dependé di unda bo ta kumpra unda bo ta importá e por ta mas karu. Kon bo negoshi ta di set up si bo tin airco o no tin airco kuantu trahadó bo tin tur eseinan ta bai den e preis. Pero nos a bisa mirando ku Boneiru ta birando mas i mas karu ta hopi importante si pa pueblo haña un alivio i por skohe pa e produktonan mas ekonómiko. Riba otro tereno nos tin ku Fundashon YDK Bonaire ta invitá pueblo di Boneiru pa un selebrashon speshal di Dia di Himno i Bandera di Kòrsou. Bou dje tema Orguyo di nos bandera lo tin un anochi yen di kultura, músika i homenahe n'e baluartenan. E evento ta tuma lugá riba dos di yüli 2026 di seis or di atardi pa dies or di anochi na Parke Francisco Chico Gulu. Presidente Mirella Short ta ekstendé un invitashon na henter e komunidat pa bin disfrutá di e anochi aki. Fundashon YDK Boneiru ta bai selebrá Dia di Himno i Bandera di Kòrsou aki na Boneiru. Nos ta bai ta dia dos di yüli for di seis or pa dies or di anochi na Parke Francisco Chico Gulu. Nos tema pa e aña aki ta Orguyo di nos bandera, anto nos slogan ta bisa Nos himno, nos bandera, nos orguyo. Pues nos ta bai carga e dia aki cu hopi orguyo. Mescos cu tur aña, nos ta ofrece e pueblo di Boneiru e oportunidad pa nan por bin bende cos di come, cos diferente, pero tur cos cu tin di haber cu nos cultura. Sa tin cos di boca dushi, nan sa bende bolo, cu tur eseinan, artesania, tur ta bon bini. Si nan ke bende cos na standnan, por tuma contacto cu mi na sinku dies tres, 53, 33. Ken ta esnan ku ta forma e komishon òf e fundashon YDK akinan? Bunita pregunta. Naturalmente mi no ta mi so, awor aki mi ta mi so, pero nos tin, mi tin un team para mi tras, nos ta consisti di shete persona, si mi mag menciona nan nomber, nos tin Rashid Liacham cu ta nos secretario, mi tin Mazarella Jansen cu ta nos penningmeester, mi tin Charitey Matthew, Jonathan de Wind, Erwin Flores, Jurgen La Cruz, anto nan ta nos comisarionan. E actividad aki bosan ta hacié cu fondonan for di e Fundacion YDK so of bosan tin sponsornan cu ta contribui? Si, nos tin sponsornan. Nos sponsor mayor ta Skal. Nos masha danki di corazon. Banda di esey nos tin algun sponsor mas cu nos ta pendiente pa nan, pero nos tin Un sponsor mas ku mi ke ègt gradisí di kurason tambe ku ta GPS. E meneer aki, meneer Sherman a regalá e fundashon aki un laptop gratis ku nos por rekaudá fondo kuné. Enton nos ta bezig ta pidi pueblo pa nan koperá ku nos, yuda nos organisá e dia aki na un manera digno, koperando ku 25 dòler. Pues na momento ku bo koperá ku 25 dòler, Nos a skibi bo nòmber ku bo fam, anto nos ta bai hink'el den un tombola. Dia dos di yüli nos a saka e ganadó di e lèptòp aki. E kámara ta na bo disposishon pa bo invitá henter e pueblo di Boneiru pa asistí dia dos. Danki. Mi kier a invitá e pueblo di Boneiru den su totalidat, spesialmente e yunan di Kòrsou, pa bini, bini na grandi, bini ku bo famia, bini na bòshi manera nos ta bisa, nos ta warda boso. SGB Bonaire tabatin un mainta yen di energia i ambiente ku e VMBO Parade. Bou dje tema, Huntu nos ta forma bo futuro. Alumnonan i dosentenan ta sali kaminda pa selebrá union i spiritu eskolar. E parade a start for di Wilhelminaplein i terminá na SGB. Kaminda e fiesta lo sigui. Unit Director di VMBO Josephine Albertus a splika nos ku mas detaye tokante e evento. Bon dia, bon dia. Ki ta tumando luga aki? Bon dia, bon dia. Nos ta awe kinan ku nos muchanan di VMBO. Nos ta klausurando e ultimo lesnan di e aña aki, anto nos kier hasi esei e bia aki den style. Kuantu mucha ta partisipando? Awor aki nos tin eerste, tweede ku derde un kuatershen alumno. Anto ki ta e ruta ku boso ta bai kana? Nos ta bai te skol. Anto na skol nos a sali di Wilhelminaplein, nos ta bayendo skol, anto einan tin aktividat. aktividat, músika pa e muchanan. Tremendo, disfruta di dje. Sí, danki. Televidentenan mi ke pidi boso atencion awor pa nos pasa pa nos informenan deportivo. Komishon di Apelashon a duna Real Rincon rason. Esaki despues ku un promé desishon a faboresé Atlétiko Flamingo for di nan protesta inisial. E komishon di apelashon a dikta na fabor di Real Rincon. Drama total den nos kompetensia di futbòl. Despues di protestanan fuerte kaminda ku Atletico Flamingo a entregá protesta riba Real Rincon den e partido ku a terminá unu unu. Esaki Atletico Flamingo a haña rason i ta gana e partido tres pa nada. Real Rincon a apelá esaki i djaweps diesocho di yüni Real Rincon ta haña rason for di komishon di apelashon i e skor dje wega ta bai bèk na su resultado di dia un di yüni ku ta un empate di unu unu. I ku e resumen di Kopa Mundial aki, nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa awenochi. Promé ku mi despedí, mi ke rekordá boso ku si boso a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos. Nos ta deseá bo un dushi anochi i bon wikènt.